Thaina mamangai ngallingai matamda uwa marang kaina hauba asukpa umang amagi manakta mi yamna tadaba khul ama leiramme. Khunjasing aduna asukpa umang adugi manungda yamna tamthiba laina laisat sandokpa lamhui ama lei haina wari naramme. Wari adu sinbung oina suthang kayada linarakpana kana amata umang adugi manungda sangnaramde. Nongmagi numitta asum thu'u haina tamkhibana arapadagi sadanba kangbu ama khul aduda thunglaramme. Sadanba sing aduna umang aduda changnanaba sem savadu ubada khunja ahal kharana khamnanaba kanna hotnaramme. Ahal amana hairamme. Ibungo hoy nakhoibu umang asida sangkhinu. Masida sangkhrabadi soidana laina sandokpa lamhui aduna sikpiba tarene. Ahalna haiba tadaba makai mana kanba lamhenba sadanba amana thausadana khumme. He ahal nangna kari khangdana no lamhui haibadudi aikhoina tana dana tenna tana thindana haliba sane makhoina bu kari tawjaranege. Aduk masong pak naidaba adugi hairuragadi ahal singadu sauningbana loire. Adubu makhoi singaduna sangkhraga lamhui aduna siklakpa thoklabadi laina laisat adu sandoraktuna makhoi su yaungna laungnaba tare khanduna pakhatna amuk themjinjaramme. Ahal amana amuk hairamme. Ibunga lamhui adudi atai lamhuiga manadabani umang asigi ningthongni mafam madubu mahakna ngak selibani. Masigi manungda leiba sanga amata hatpa yadabani. Mahakna sadanba lakpa miyoisingbu siktuna hatokpani. Siba ngamhaudaba miyoising adubuna laina laisat sandoktuna midagi lamhui olhanbani. Adunane nakhoi aikhoina haribase thausadaba tawnu manung asida sangkhinu. Lamhenba haina tanaba yadaba lamlakta saktaba sanga halaga nungaijaba makhoidi suklaba uwa marang kairaba umang adu ubada makhoidi sa usek kaya pharagani hatlagani khanbada ahalsing aduna haibadu amatta taramde. Makhoi adumak masa masagi potyom thayomsing yankhat aduna sangsinba hauki. Mayam aduki marakta yauriba angang nupi masa amana mapada yengduna mafam aduda lehaurage haibagi matagum mapada ningamdana yenglamme. Khunjasing adusu sangsin nakriba makhoida yenglaga adumak nungaitana karam thoklaba haiduna sonduna lehauраmme. Somdana sadanba singadu asum sangsilakpa matamda singyai waita surung ama leiba uba matamda makhoigi lusingba oiriba aduna mafam aduda makhoigi lekpham safam oinanaba semlasi haina haire. Mapot masai sana thaknaba purakpa pumnamak mafam sana thammi. Madugi matungda makhoigi tung ilakpa sa tanbadi kaya haitaba nupa masa aduda lusingbagi masa nupi adubu seksinna senaduna leirammu haina sinaramlaga makhoidi sa tanba satkre. Makhutta khulai amamam painaduna umang adugi akoivada sinba thungna koina satli. Asomdana masanupi aduna nupa masa aduda onsilaga khangningna wahang panghangda hangi. Khumpham khangdraba nupa masa adudi mahakna thokpa pangkhumda khummi. Somdana kamdauri sadanba sing adugi maraktagi sadanba amana saji ama laptakna makhoiromda yenglakpa ubada manakta leiba nupa aduda tapna hairamme. Ito somda saji ama leire. Nupa amadasu ngakna hairamme. Ha kadaino masidi saji nina hanaba toksi. Makhutta pairiba tasing adu thangatnaduna saji tamna mapa thamlaga leiramme. Hariba tanja asimaktada ikhang khanghaudana nakal amadagi lamhui amana kanna nganglaga makhoirom tamna songsillaklamme. Asumna tawrakani khangdabana makhoi anidudi saji adomda tamlaga leirubani. Lamhui aduna makhoirom tamna songsilakpa aduda makhutta pairamba tasing khangprek khangduna laimaida langthuklamlaga
पाखत्तुना मखोई lamhui hairaga lauduna senaki lamhui adusu tanaba lepte makhoi animak urak waraka oibane senpham amata khanglamde khara senba yaba selaga ura amada lauduna tusilammi upai leitana makhutta khulai amata su yaudravada pakhatna haijarame aikhoi bu hatpiganu aikhoi dadi hatpiganu haina haijarame adubu makhoina haijariba adudi karidabu khangluni sa adudi taibang mirol khangbanate mahaki haibabu makhoigi punsi mahingda akaiba piriba adu setuna saba haiba asitani asumna mafam aduda nupa anidu minungsi karimata utana setuna sakhirame nakal amadana sadanba makhoi ani ahum sa usek leibra haina koyeng yengtuna satlamme asum satlambadagi usek khongbagi makhol tarakpada makhoidu tapna usek makhol tariba adomda asum sangsilaklamme matamaduda usa amada usek ani ahum tonglibadu ure amana hairamme masidi makok ngangbi usek tunine yamna hawbane masidi amana sauna makokta pop tharaga hairamme hai masidi makhol thokangano hairaga makhutta painariba ten singadu thangatuna usek singadu tamduna mapa lauramme mamangda tawkhiba adugumna ikhang khanghodana nakal amadagi lamhui adu ngangduna songthoraklamme matamaduda khangprek khangduna makhutta pairamba ten sing laimaida takhiba khanghaude makhoi pumnamak law khongduna sena khiramme umangdu yamna sawbana makhoina kanbiyu haina law khonglibadu kana amatana tabiramde kanbinaba kana laitrabada makhoi ahumdu adumak lamhui aduki machinjak oikhiramme matamna asum haukibana numit tasilaklabada atai hinghoriba sadanba makhoi kharadu sa uchek amata hek phaba ngamde haiduna saungna surung tamna hanjinaraklamme makhoi masel pulap thunglarabada atai hanjinaraktaba kaya aduna kamdaukhre haina hangnaramme adubu makhoi atai di thengnade lambi lamangna khrabara khangde hainaramme matam sadrabadina makhoi du thiragomsi mathangi numitta oina thirasi haina hainare numit aduma haukraba matung mathangi numitta sa tanba oina atai du thiba oina thoklakpa matamda makhoi khara amuk lamhui aduna sarak tamduna hatkre numit adugi numidang waramda surung adu tamna hanjinarakpadadi makhoi ahum tamak ngaire atai amata hanjinaraktaba aduda makhoi masel wa hainadana ngaihak yengnaduna leiramme makhoi mayam lakminaraga makhoi ahum marita ngairaba aduda masanupi aduna mapa sadanba makok aduda makhoi ataidi kadaida chatkrabage haina hanglamme masanupigi wahang adugi paukhum piba ngamde mahak tuminna leiramme atopa makhura thokpa amana makhoidi sa tanba hanjilakpada yadaduna hanjilaktabani haina khumjille asumna numidang adu surung manung aduda mai hauduna makhoi ahum marido mai yaina pharakpa sa macha ama lauraga saramme matamasida angang nupi masa aduna mapabungda wari libiyu haiduna ningai tawbadagi mapabungna wari liramme matamasida surungdugi mathong ngakliba wagi thong adu kanna namkhairakpagi matawgum tawraklamme makhol aduda kina angang nupi masa adudi thong adomda yenglamme sadanba makok aduna miyoi amada haiphet thoklaga yengluso hairamme nupa ama tapna thoke mathongdu hangduna kari leibage haina yenglamme karimata leiramdaba aduda mamai leiduna sange hek tawrakpa matamdadi nakalda lumduna leiramba lamhui aduna mahakpu lakhiramme makhol aduda ataisu loinamak senthoknaraklamme adubu upai leite makhoi ataisu loina sarak tamduna hatokre lemhauriba haibabu surung manung aduda tasillaga leiribi nupi masa adu khakta mangai haure
lamhui aduna manam sut sut namlaga nupi masa adugi athotpa maphai aduda tapna sikpaga nupi masa adu wana leimaida adumak haitharaga adumak mahaki aroiba oikhiramme asumna sahi samamuk haukhre masigi matung phaupa umang manak aduda tariba khul adudati lamhui adubu kibana umang aduda kana amata khongpham taramde adubu nongdambana asum thu haina tamkhra male khul adu atai khul singa phaunanaba lambi haibadu supnagi khong lambi amakhak lai lambi adudi san gari sagol gari atai thela gari na singpa amata satpa yade hariba khul adu thangnaba atai gi khul singum konumgi sakthung amata phangba ngamde maramasina khul atai dagi wakat thangalakpana lambi semdaba yaraktre adumakpu umang adu phauduna potchai punanaba lambi sembanatana atai upai amata lairamde ningthogidi leibak miyamgi phananaba thabakti tawdaba yadabanina lambi du thuna semdaba yaroi haina yathang tawtharamme yathang du puduna konunggi thongmi kharasu laklamme khul aduda hanadagi konunggi thongmi oiba takhel hanjabana thongmi sing adubu oktuna mayomda lekpham sapham silamme adumakbu thabak adudi tawhoningdabana thongmi sing adugi makok oiriba loya lakpagi manakta laktuna hairamme angamba nanai aihak wafam amata hangachage loya lakpa yamna singlemna khumme kari wafam oirabano haibiyu takhel hanjabana hairamme umang adugi mayai phauraga lambi semgani haina tawribadu yaragadi matairomda oina koina sembadi yaroidra haina hangacharamme wafamdu tavada loya lakpadi kari maramgino haibagum pisum suklamme takhel hanjabana kina khumme angamba umang asigi manungda yamna tamthiba lamhui ama lei haina warine mahakna umang asida leiriba sa uchek uwa amata sokpa yade hainai do hek sokluba midu siklaga sai hainai wafamdu mapung phana losinba nangdingai loya lakpana tumil leiro makha taraganu adugumba lana thajanabi adunani khul asi sakhotpa ngamdana leiriba ase asum haina mahakna thokpa sai thanglamme leptuna tumin leiriba mangonda amuk onsilaklaga adugumba oida padaba wa haigadabagi saruk khunja miyambu khomjilaga thabak adugi matangda wakhal tanaba hayu haina thaudaраklamme upai leite mathak thongba angambagi yathangni hiktokpa ngamdana khunja miyam khomjilamme lambi semba adugi matangda sandokna hairamme umangdu kokthuklaga lambi semgani haiba tavada khunja miyam adudi mai hauna saure khara amadi mi paiba poklamme maru oina ahalsing adudi kari oirakpa haina khanbada mi pai thabainaramme talak asida sel tabu pamba thabak inkhangdi suningdaba senja thumjada ngaujaba naha kharana yamna phaba thabakni haina mateng pangsilaklamme madu taraga ahalsing aduna naha sing aduda onsilaga na thwaiga selga kanana hena maru oi haina seiramme naha sing adu tumin leinakhi adubu konunggi thongmi sing adu laklaba matamdadi leibak ningthaugi akanba yathangni hiktokpa yaba natte haina khunja singbu ki halamme ningthaugi yathang oibana khunja miyam adu hiktokpadi ngamdana thabak adu paikhatkani haina lakliba laingaki thongmi sing aduda yaragadi lambidu umang phauduna sembagi mahut koina umangi mataida oina salhanbadi yaroidra haina hangacharamme tasengbadi konungdagi ningthaunasu khunja miyamna yadrabadi miyamgi apamba adu tau haina yathang tawtharakhibani adubu thongmi sing aduna sel sangdana thabak adu thuna losilaga aremba seldu makhoigi oiba pambana khunja mayamna hairakliba wa adu makhoina yaramde ningthaugi hukumni hiktokpa yaroi haina khumme ningthaugi yathangdi hiktokpa kibana khunja miyam adusu
ꯀꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯨꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯗꯅ ꯁꯨꯍꯟꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯈꯔꯇꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯍꯜꯂꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯨꯠꯄ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯏꯄꯨ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯎꯃꯪꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯅꯕ ꯀꯤꯅꯅꯕ ꯄꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯝꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯊꯥꯖꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯈꯨꯜꯁꯤꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯒꯤ ꯂꯝꯖꯦꯜꯗ ꯊꯤꯟꯊꯍꯟꯗꯅ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯂꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯦꯡꯗꯨꯝ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯗ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯊꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜ ꯑꯅꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯡꯂꯕ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯋꯥꯖꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯆꯪꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯪꯖꯔꯒꯁꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯩ ꯁꯦꯟ ꯆꯥꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯍꯧꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯜꯂꯝꯗꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯇꯨ ꯁꯨꯡꯗꯦ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯊꯧꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯂꯥꯟ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯇꯨ ꯁꯨꯡꯕꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯎꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯟꯗꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯆꯩꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯀꯤꯅ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯒ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯝꯅ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯆꯤꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯨꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯛꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯅꯗꯦ ꯑꯃꯅ ꯆꯤꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯣꯠꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯨꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯎꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯟꯅꯒꯗꯕ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯛ ꯋꯥꯔꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯇ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯨꯛꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯣꯛꯊꯅꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕు ꯆꯤꯛꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯣꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯒꯥꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯁꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯃꯈꯨꯠꯇ
machin tumba aduna khet khirammi adubu saina phawdabugum lamhui adu uzau amada hekta pairaga laktana thomjilammi saina aduna lamhui adu khongduna senki idu tap taraklaba matungda tapna saina phawraktuna asokpa adu phi yasilluge khanduna magi leifam adomda hankhirammi asomdana kamdauri senkiba makhoi ani ahum adudi makhoigi angamba makok adu lamhuina soidana saram lagani haina ataising aduda pau tamlammi adubu ngaihakki matungda karisu tawdana halakpa aduda makhoi pumnamakna angambatani thauna leiba haina sonarammi mayamna sonariba adu amata tadaba makhai magi thokpa makhoi mayam adu mathau taw haina seirammi numit tasilaklabada makhut hangnarabada makhoi kharana sana thaknanaba sil langlammi ataina maijau hauraga akoibada phamlaga wari watai tawrammi loya lakpadi asum phamlambadagi masadu karinoma tawrakki mabuk adu khangna narakki manakong adudana hana tadaba makhol kaya taba haurakki manaton adusu hana namlamdaba manam kaya namlaklammi marak aduda mina hainadaba apum asagi manam singadu mahakki maphamdadi yamna nungsiraba manam ama oina phauraklammi tawrakliba mayam aduda makok ngauraduna paisilaga tapna haugatlaga maikai khangdana satpa hauraklammi mataw aduda mahak makha taba thongmi amana masa adu haiphet ngaklaga hairakki angamba bu kari tawrapage loya lakpa karisu tawti haibagum makoktu hairaga mana thokpa ama chatkhirammi asongba napi marak adu hek yobagadi manangal adu mathek yanglen saru adu asum chawkhalaklammi makhong makhutsing adu mi oirambadagi sa onthorakkadhaure mi oirambadagi sa olakpa aduda khangba ngamdaduna napi mathak aduda tharo olammi laptakna tawriba pumnamak adu lamhui amana yenglaga leirammi tapna dagi masa pumnamak mapung phaba lamhui ama onthoraklammi masigi matungdagidi taibang wakhal mangkhre sagum khanba haurakhi mitkup adudadi magi makok asida khallibasi umang asibu kokthukliba makhoising adu hatokpa haiba asi khaktani asomdana kamdauri mayam marak aduda phamlaga wanglai yu thaktuna jagoi isai saramba nupa ama mapal khangthok thokninglaklammi jagoi sarambadu chapleplaga hairang tawduna napi asongba marak amada changlaklammi matamaduda napi maraktagi mamit arangba anikhak urakpa aduda mapal thokningbaga loina kawkhirammi karino khanduna manakta tapna sangsilli ngasaidagi tanja yengduna leiramba loya lakpana olaba lamhui aduna nupa adugi mangaksamda hekta lakhirammi lawba phawba nangdana adumak sarak tamduna nupa adugi aroiba oikhre asumna midagi sa olaba mahakna mafam marang amata khangdana ahing aduda umangdu sinba thungna kochat chalammi waraklabada napi marak amada adumak tumthakre mathangi ayukta numitki mangalna mamaida yeibada mitkap thoraklammi mahak mapi thongdana leiramliba phibam aduda umangda hauba uzaugi apakpa mana ama heklaga masa pumnamak khumlaga magi leifam tana selaklammi magi laibak phaba hairagadi anganba ayuk oibana kana amatana mahakna tawribadu khanglamde masadu nahan makhaiga iman manade karino khangdaba maong amada karino tawriba sibu khanduna tarang malang amada adumak leiramme matomta tumin leiba aduda makha taba thongmi amana kari tawrabage haina hanglamme karisu tawte haibagum mangak tamak nomi tanja aduda ngarang mahakna lamhui olingaida sikhairaga hatkhiba nupa adu mongsong marak amada siraga leiramle sa kaina sikhairaga halamba male sagi khutsagi mami tai haina raklammi mayamna mahi senduna yengnaba aduda loya lakpadu
mafam adu tamna laktuna yenglammi leiramliba phibam aduda magi kokta mami sami oi thokriba pumnamak khajik khajik ubagum tawwe adubu amuksu mangoi hawai tawba aduda makoktu paisilaga magi leifam tamna satkhiramme khara chathoraklabada kanamata leitaba mapa yorakpa aduda masa adu oning saning torukpadagi othokpa matamda mayadagi I ngakta othoraklamme mamit manadu lauthoktuna kadaidagi ino karino tawriba asibu khanduna yenglamme mi makhol taba aduda mina singna khidanaba haiduna masinbaldu taithuklaga mafam adu thadoktuna chatkhi ikhang khanghodana masada honglakliba mayam aduda wakhal taramde marak aduda lambi sembagi thabak adudi leppa yadabana uwa kakpa yanbadi khara khara adumak hauramme somdana misam miyamdi thongmi ama sana halaga siramba aduda kibana loikhre makhoi kibana mayum makai phaupa thadoknaraga senkrasi haina potyom thayom yomba yaunare tawrakliba mataw aduda takhel hanjabana paikhatliba thabak adu thinghodaba yade khanduna loya lakpada leplasi haina hangacharamme thabak tu lepadi pamdabani adubu siriba misak aduna maru oiba che chang pumnamak pairibani maramasina inau nauna che chang sudragadi thabak adu matam kharagi oina lepa tare pungtok tokpadi tokloi haina khumlammi takhel hanjaba yanaba phana kanna ngangnajabani adubu loya lakpana aiki wafam hongadaba natte haina hairaklammi asumna hairakpadagi tumin laikhi numit adumadi mayam pumnamak asiba adugi irang langnaba aduda atai thabak amata tawdana adumak haukhiramme mamangi numidangda tawkhiba adugum numit tarakpa matamda matomta lerambadagi khanghodana lamhuina khongbagi makhol tarakpadagi tapna tapna masa pumnamak sagi matawgum makhong makhut onthoraktuna mayanglen saru panthoraktuna lamhui ama onthoraklamme laibak thiba ama hairagadi hairiba numit asimadi mahakna lamhui onthorakpa matamda maga leiminariba mipum khudingmakna loinamak uhauramme makhoi kharana laurakhi is sidi lamhoini hatlo hainaraklamme makhoi mayam hopsinduna apai apaiba potna thomba yaw langba yaw tanaraklamme mi dagi lamhui olaba sadudi mafam marang khangdana mana thokpa seli mayam aduda amuk onsilaga nganglamlaga mana thokpa ama umang adomda chensinkhre somdana sahi samagi mamangda surungda lamhuina sikhiba nupi masa aduna onba lamhui adu surungdagi thoklaklaga loya lakpana olaba lamhui adugi manakta selaklamme makhoi anidu ujaw amagi makhada thengnabada amana amada munna yengnai lamhui amom aduna lambi singge haibagum mangak haiduna satpa haukhiramme loya lakpana onba lamhui adu tapna matung inakhi mathangi numitta mitkap tholakpa matamda mahak surung manung amada lairamba aduda ingak ngaksaramme tanja aduda nupi ama phat changlakpadu ubada amukka hena ngakkhre mahakna hairamme aina lairibasi kadaidano nahakna kana oirabano nupidu sor asangba ama hondoklaga hairamme aini nahakpu chikhiba lamhui adu wafam aduda mahak bhap tade kigandaba mahak adu tasengna karino khanpham khangdaba thodok mayam aduna mipaiba khajik pokhallamme nupi aduna mamangi matamda mangonda thokhiba pumnamak tamlamme masita natana umang adugi sa uchek upalwapal pumnamak ngaknanaba haiduna mamangi lamhui aduna thaudang pumnamak mangonda sinarambani haina tamlamme lana thajanabani haina khalluriba adu asengba oiramba aduda kari tawgadabano haifam khangdre umang adubu kokthokpa lakliba mahakna umang ngakpagi thaudang lauba tare masana thajaba sukngam ngamdaba wafam ama oiri maramaduna mafam adudagi ingaw ngawna adumak thoklakpa matamda mi taba mafamdu yorakpadadi mayam sangduna mahakpu hatke tupke haina
ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯥꯂꯥꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯅꯕ ꯉꯪꯂꯒ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯔꯛ ꯁꯤꯕ ꯇꯟꯖꯥꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯁꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯄ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯁꯤꯕ ナꯏꯗꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯀꯃꯦꯟꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫